Khulumkha jotono hambai. Oro joto khaimani uddesho khe mo biswa shanti jibo kolyanni bagwi, Tripura shanti, Tripura basi shanti kolyanni bagwi omo joto. Ong jotono Sotto jugo Sotto Rishi muni khaikha, Treta jugo ong jogyoni phol chaino Ram jonmo nakha. Ong Treta jugo Biswamitro muni ong jogyo khaiwi jogyoni ostro riwino tini Ram Ravanno bodh khlai mankha. Dwapar jugo Drupad Raj jogyo khaiwi Drupad Rajni jogyo tei Drupadi Drishtadun jonmo nakha. Kurukhetra juddho wngkha, dhormo odhormo joy porajoy phunuk langkha. Boni pore last o Kurukhetra juddho ses wngmani pore Yudhishthir Dhormoraj Bhogoban Shri Krishnoni bani bai kok bai tini abo rasoi Moha Oswamedho Shanti Jogyo khlaiwi tini Tripura, Manipur porjonto tei chini Bharat borso khobjagwi thangkha. Bo je Bharatni je je jaga gurikha, tabukbo Okhondo Bharat, tabuk ekota wng tongo, wng jogyoni probab. Hwnkhe wng jogyono khlaikha khe, jogyo khaikhe mek sristi wngo, mek thangkhaino watwi wago, watwi wakhaino chanani khadyo sristi wngo, chanani khadyo sristi wngkha khaino borok sristi wngo. Borok age sristi wngya, chanani age sristi wngo. Tangwi chwng mani bohogo 5 mas wngkhaino mani aphuru phaio. Chwng jonmo naiya sanino chini khadyo sristi wngo. Bono tini jogyo. Wng jogyoni darai tini chini Tripurani moha moha raja je porakromi tonglangnai-rok tini Himaloni Atri muni, Kopil muni songno twiwi tini wng jogyo Tripura rajyo bo khlaijak. Tabuk Gurudev Shanti Kalini amalo tabuk wng jogyono kaisa protha arombo khlaijak. Jib shanti, kolyan mongol, bongso jati hamnani, sikha gyan buddhi shokti ni odhikar wngnani, bini malik wngnani, desh ni malik wngnani, oboni bagwi no o jogyo khlaijak. Omono tini chini Moha Oswamedho Shanti Jogyo nai naidi, Sapta Rishi Munini amalni hoite chini jogyo, chini jogyoni siri satta tongo. Pub, poschim, uttor, dokhin, Ishan, Agni, Noirit kun twiwi chini osto kun, osto orso achukjak. Orso mane korai. Orso sara Oswamedho jogyo wngya. Tamo karone chini Tripura to korai kwthang kwrwi ba hani korai jagwi phano Oswamedho.